Gua dɔŋ dee kɔn ɛ riɛk kɛ mal yɛn iti ba video mɛ dɔŋ ba guic. Kɛ nhiam ciötdä cɔal ama yɛn yɛn. Ram kɛl kä gaat tin kɔ la ŋa̱r kɛ culture guamɛ kä Gambɛla kä team cɔal Naath Youth for Change and Culture Empowerment. Ciɛ kɛ mɛ ŋäc kɔn dialɛ. So dɔŋ i̱ cianɛ nɛn guamɛ ci nɛ cuɔ̱ŋ guamɛ kɔn a gaat mar ti tinɛ. Dara kui̱r puɔdä kɛ ta̱a̱ dɔŋ i̱ ci nɛ wä jal wi̱ car kɛ jɛ. Kɛ kui̱ mat tini kɛ kui̱ ciɛ man kɔn tin cuc ri cieŋ thɔŋ mi. Cäŋ i̱ ci nɛ wä jal duna wä kɛn i̱ mal luny kä yɛ kä wä dɔŋ dee ni yɛ bä la̱t ta̱a̱ dan dɔŋ jɔjɛ ci nɛ wä jal kɛ jɛ kɛ kui̱ mat tini. Walɛ ci nɛ go̱r gɔaa wä bi ni yɛ bä lar report kɛ ta̱a̱ dan dɔŋ jɔjɛ ci nɛ wä jal kɛ jɛ. Mëë ci nɛ wä jal ni jɔjɛ ni te ca ka̱n ca thup ni. Yio̱w te ca jak, ɛn te ci a ka̱n ci jak. So diɛw jɛ la ɛn dee rɛsi ni tiɛn la ɛn ka screenshot bäkɛ jɛ kä yɛ. Dɔ̱ŋ lɛ yɛn ka nɛn online. So ni te ca yio̱w jak a ka̱n kɛ ni ti kɛ yio̱w ti 4900. Yio̱w ti 4900 kɛ kɛn yio̱w te ca jak a ka̱n. So mëë ci nɛ bä jal wi̱ car kɔn a gaan maar ti tini kɛ kui̱ mat tini. Ca yio̱w ti cɔp kɛ 635 ca kɛ wä jek. Kɛ kui̱c ɛmɔni mat diɛn diaal kɛ yio̱w ti 10,945. Kɛ kɛn pek yio̱wni diaal te ci nɛ kɛ wä jek. Kɛ kui̱c ɛmɔni kɛn ilɛ bä loc wi̱ car nyɔk. Jɛn cäŋ kɛl ɛ dan ci nɛ wä jal kɛ jɔ, kɛn ilɛ nyɔk loc wi̱ car nyɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔni dɔŋ di ben luɔ̱c ni ni diaal te diɛn mat di ben luɔ̱c ni kɛ tɛ luac ko riw na la ka thiec ko dɔŋ tɔtɔ bi kɔ cup gua̱diɛn thok kiɛ ci kɛn bo cup gua̱diɛn. Dee ni bä jiöŋ ni yɛ gua o bä ni bä kam ni yɛ report kɛ kɔrɛ ba kɛ jɛ kä kɛn ni ti. Kä dɔŋ bia wä nɛn bä kɔ ta̱a̱ ci kɛn yio̱w tɔ̱ ci kɛn kɔ jɛ kɛ jɛ. Ci kɛn ŋuan duna o kä ram kɛl dɔŋ tekɛ cui̱dɛ dee nɔmɔ jɛ wä luɔ̱ŋ ɔnɔ. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa bi lɔcdɛ bɛ wä tɛth kɛ yɛn diaal yɛn ɛ tɔnɛ. So yɛn ɛ tɛ ci te diɛn mat kɛ kui̱ kä mi ciɛ nɔmɔ ciɛn yɛ dee luɔ̱ŋ kɛ lɛr, thank you. So ɛn bi Kuoth Nhial col yɛ. Dee nɛr malä kɛ nhiam kä yɛn diaal. Kä kɔn Nuɛɛri diaal guänh diaal dɔ̱ŋ ti kɔn thi̱n. Ɛ puc cɛ ni mɛn cia liŋ ni kɛ nhiam. Kä dämaar wanɛ mɛnɛ tɛth lɔc mi di̱t lɔ̱ŋ kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kɔn ɣɔn kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci ni wi̱c jal wi̱i̱ car kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ɣöö bi ni bi luɔ̱ny yɛ tɛth lɔc. Yɛn gaan manä ka kä nyiee manä kɛ diaal tëë ci ni ti tɔt dee kɔn ci ni jek yɛ. Ɛ duni mɛ tɔt dee dan cu guic kä ɣöö mi tɔt. Di̱t ɛlɔ̱ŋ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö mɛ bɛ wä luäŋ kä ram dɔ̱ŋ mi ba mi gua̱a̱n ni jɛn lɔ̱ŋ gua̱a̱th dɔ̱ŋ bɛ duni wä jac thi̱n ɛnɔ. Ɛnɔ a puc ci nɛy jal cäŋ ɛ. Kä yɛn gaan man kä nyiee man kä tëë dɔ̱ŋ ci nɛy nɛn wi̱i̱ car mëë cäŋ ɛ. Dɔ̱ŋ kɛn yɛn nɛy bi nyɔk nin nyɔk. Ɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci wecdan cɛ bi nyɔk tek ta̱a̱ ci ben tek jɛ. Ci ɣöö di̱t ɛ. Kɛ ɣöö cɛ diac cäŋ kɛl kärɔadɛ. But ɛlɔ̱ŋ bɛ gua̱a̱th tɔt ɛ nɛy tëë ci nɛy kɛ jek. It's okay, cɛ ku thoŋ rɔ̱ŋ bä kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kɛn pekdiɛn ci kɛn ŋun kɛ jɛ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn i̱ diaal dee kɔn tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ tekɛ kɛ diw ni la lar kä ɛmɛ mɔ thol yɛn ɛ ga ŋɔak cikɛ nɛ cup gua̱nhikiɛn. Ɛnɔ ɣöö ti ce̱tkɛ ti tëë luɔ̱c kɛ ni yɛ ɣöö bikɛ cup gua̱nhikiɛn cɛ ni kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö luäk kɔn i̱ gaat mani kɔn kɛ nyiee mani kɔn kɛ mani kɔn te dɔɔr wuni mi gua̱th dɔ̱ŋ cakɛ riaw thi̱n thil mi jɔc kɛ ɣöö mi cam kɛn mi jek kɛn ni ɣɔn. Ɛnɔ bi lɔcdiɛn tɛth kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ram cɛ wee cɛ lo̱c jac ɛn cäŋ ni mɛ kui̱ ɛn ɛ bɛ dun bɛ wee jac. Ɛ ram ruac ɛn ɛn gat cɔal i̱ Kun Tut. Kä Naath Youth for Change and Cultural Empowerment. Kɛn kɔn gat la ŋa̱r kä Gambɛl kä culture gɔaa. Ɛn ci lɔc tɛth. Cɔal ɛ Gua̱n Ɛrga Dit Kaŋ. Ɛ ram kɛl mi la ŋa̱r kä gat Naath Youth. Den ɛ bi luɔ̱ny ɛn tɛ luɔc kɛ ta̱a̱ ɛ can contribution an can ɛ duec kɛ jɛ. Tɛ luɔc wee kä nɛy diaal ti ci cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl gua̱a̱ ɛ wä nɛy yio̱w thol thi̱n la moc kɛ nɛy yio̱w. Kä raan dɔ̱ŋ bi thöp ni yio̱w ti tɔt kiɛ guic yɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ mi tɔt kä ji̱. But ci mi tɔt bi Kuoth cuɔ̱l kiɛ bɛ jɛ rep rɛy run diaal tɔ̱ni. Kɛ nyɔk mɛn dee ko cum kɔn kɔn Nuɛɛrɛ. La mi tëë dunan mi ci tuɔɔk kiɛ mi tëë mi ci tuɔɔk kɔn canɛ cuɔ̱ŋ a kɛl ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn cuɔ̱ŋ a jɛ mɛnɛ. Ci pek yio̱w ni mi tëë ci nɛy kɛ thol nɛ kɛn cia liŋ kä dämaar gua̱mɛnɛ. Kä yio̱w tɔ ci kɛn kui̱ run bikɛ mi wä kɛn luɔt bi kɛn luɔt. Cu guic kä ɣöö mi jɔɔcɛ tëë mi ci thöp cäŋ mi tɔt guic jɛ ɛn ɣöö mi wä ram ma duŋak. Bɛ wä gua̱a̱ kä nɛy dee nɛy la jɛ tɛth luaac kɛn yɛn nɛy diaal i̱ cia nɛy ŋäth ko̱n nɛy guic nɛy. Dee nɛy guic ciɛ dɔ̱ŋ kɛ nɛy nɛy tɔt ca nɛy dee mal ŋäth ɛna. But kɛ gua̱a̱dɛ diɛ bikɛ cop gua̱a̱diɛn bikɛ cop gua̱a̱ mi kɛ gua̱a̱dɛ. Tɛ la rɔn ci lɔcdä tɛth. Ciötdä cɔal Atɔlɔc Peter. Bi nɛy ben thop ni yɛ report kɛ ta̱a̱ kä tëë ci nɛy kɛ ɣöö thol kä Nuäärä tëë ca thol kä kä. Ya, jɛn cia liŋ ɣöö pek yio̱w ni kɛ yio̱w ti 10,945. Ya, ci mi tɔt, like, mi ti ŋun ɔni. Mɛ tɔɔdɛ ci ŋun ɔ giric du mɛ ci ŋun ɔ. Bi Kuoth Nhial lɔ rip ji̱. Bi Kuoth Nhial lɔ jakä ɔ bɛ la mi di̱i̱t kä ji̱. Kä nɛy ti dɔ̱ŋ wa luäk kä guämi. Bi Kuoth Nhial jakä bɛ wä pual puɔ̱nykiɛn kɛ ɣöö mi ca kam kiɛ mi cia ŋun la mucdun. Mɛni kɛn guämi bi lɔcdiɛn bɛ wä tɛk kɛ ca kɛ luäk ɛ Nuäärä. Kɛ kui̱c ɛmɔnɔ dɔ̱ŋ dee la tɔ lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ca dee ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dämandun tɔ lɔc Peter ŋa̱rä kä Nath Youth for Change. Ɛn ci lɔc na cɛ tɛth. Dee la rɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ciötdä cua la Kɔc Pal, ɛ ram kɛl kä nɛy ti thi̱n kä Nath Youth, kä nɛy ti la ŋa̱r kɛ culture gɔaa kä Gambɛlɛ. Dee la rɔ mɛ cɛ la dee lat mi gɔaa lɔŋ yɛn Nuɛri. Kɛ mi ti mi ci kɔn jek, cieŋ ci jɛn wec te kɔn thi̱n kɛ Nuɛri ti kɛ wɛm dɔ̱diɛn kä cual kɛ Nuɛri. Tɛth lɔc mi di̱i̱t lɔŋ kɛ ci kɔn lat ci lat ɛmɔ ci kɔn ɛ lat. Yio̱w ti kɔn ca jek ci kɛ rɔ̱ŋ, kɛ duɔɔpdan lɔŋ ci kɔn ɛ thol kɛ. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ baŋ. Dee lar ɔ to cɛn dee ruany ti ŋuan lɔŋ cɛn kɛ dee lat dee lar ɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Dee lar tɛth lɔcdɛ kɛ ta̱a̱ dan lɔŋ ci kɔn ɛ nyuɔth. Ɣöö to mi tim mi ci kɔn jek, kɔn la jek kɛ kɛl kɔn Nuɛr kä bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛl. Dee lar ɔ to ci lɔcdɛ tɛth kɛ ta̱a̱ dan lɔŋ cia yio̱w ti̱ni cia kɛ ŋuän kɛ jɛ. Kä yio̱w ti̱ni go̱o̱ni duɔɔpdan lɔŋ bikɛ nyɔk cop kä nɛy ti kɛ. Kä bia ŋa̱c ɣöö cikɛ cop ɛ gɔaa walɛ kɛn kɛ cop. Ma duɔɔpdan bi cop kɛ gua̱a̱th mi ma ni ti bia kɔn nɛn mi bi kɔn ruac bä kɛ ta̱a̱ dan lɔŋ mi kɛn lar to yio̱w cikɛ cop gua̱a̱th mi kɛ jɛ. So dee lar ci lɔcdɛ tɛth alɔŋ kä ram lɔŋ ci duun ɛŋun, ram ci duun ɛŋun dee lar bi Kuoth bɛ cuɔlɛ. Dee lar ci lɔcdɛ tɛth kɛ nɛy yɛn diaal, yɛn nɛy diaal te video mi jek. So ci lɔcdɛ tɛth kɔ ci kɔl rum kɛ jɛn tham mɛnä. Ciötdä cɔalɛ Riɛk Thok. So ŋa̱rä kä Nath Youth for Change. Mɛn dee lar da cum kiɛ da appreciation kä nɛy ti kɔn tin ci contribution ti ci jɛ thop. So nɔmɔ jɛn go̱o̱r kɔnä as a Nuɛr. Ɛ ɣöö mi jɛ te mi ci kɔn jek bi kɔn rɔɔda luäk. Ce̱tkɛ mɛn cia lat kɛ ta̱a̱ ci ni wi̱i̱ car kɛ jɛ. So cɛ te ram mi ci yiëth kɛ ŋun, ram mi kuɔr ŋun inɔnɔ. So mi ci cäŋ ŋun ni giric tëë kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Tëë luɔt mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. So mi ca mat kɛn giric dɔ̱ŋ dee kɛn ŋuan ɛn dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn luäŋ kä ciɛ man kɔn. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn dan cia nyuɔ̱th nɛy. Ko cia nɛy liŋ dɔ̱ŋ wä nɛy wi̱i̱ car lo kɛ kɔn gat tian kɛ kɔn yaŋ buɔ̱ny dee guic dɔ̱ŋ. Ko dhɔl di la kɛn te cap dɔ̱ŋ go̱r kɛn ti bi kɛn kɛ wä lɛl cikɛ waŋ. So ci lɔcdä tɛth ko cia nɛy liŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛn te cia duec. Bi kɛn yiëk cop guäthiɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ cia ŋun ce̱tkɛ lɔc cia ŋun kɛ jɛ. Nɛ ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn cia nyuɔ̱th nɛy. Na liak wëë kä yɛ.